watching that interview about the person asking, "Who is Christ to you?" De la entrevista que preguntaron al mujer o hombre en el video, ¿quién es Jesús para usted? And what I love it is that Jesus asked his disciples the same question. Me encanta porque Jesús le preguntó a sus discípulos la misma pregunta. Matthew 16, verses 15 and 17, he says, En Mateo 16, el 15 al 17, he says, Jesus asks his disciples, Jesús le pregunta a sus discípulos, "Who do you say that I am?" ¿quién tú dices quién yo soy? And Simon Peter replies, "You are the Christ," which means the Messiah, the anointed, the Son of the living God. Respondió Simón Pedro, tú eres el Cristo, el Hijo del Dios viviente. Jesus replies, "Blessed are you, Simon, son of Jonah, because flesh and blood did not reveal this to you, but my Father who is in heaven." Entonces le respondió Jesús, bienaventurado eres Simón, hijo de Jonás, porque no te lo reveló carne ni sangre, sino mi Padre que estás en los cielos. Do we actually see Christ as the Son? Nosotros en verdad vemos a Cristo como el Hijo de Dios viviente, Son of God. como el Hijo de Dios. Because we could ask that question Porque le podemos hacer esa pregunta and people can say, "Oh, he's everything to me." y la gente a lo mejor respondería que Él es todo para mí. Or he's my faithful healer, he's everything. Él es mi sanador fiel, Él es mi todo. And all that is true. Y todo eso sí es cierto. But we need to recognize Pero tenemos que reconocer that he is God. que Él es Dios. He was Emmanuel, Él es Emmanuel, who was God with us. que es Dios con nosotros. So even though he was man, Y aunque Él vino y se hizo carne, he was trying to open their disciple. He was trying to open the disciples' Él eyes estaba tratando de abrirle los ojos a los discípulos to revealing who he truly was. para revelarle a ellos quién Él era en verdad. If you notice, he's asking, "Who do you say that I am?" Si te das cuenta, Él dice, ¿quién tú dices quién yo soy? And one of God's titles is the I am. Y uno de los títulos The great I am. de Dios es el gran yo soy. So when we see that, Cuando vemos eso, when Jesus opens up our eyes, our Cuan- spiritual eyes, cuando Dios nos abre nuestros ojos espirituales, we will begin to see Jesus for who he really is. veremos quién Dios es de verdad He y de didn't, quién Él es. he didn't simply come to just die on the cross for us. No vino tan solo para morir en la cruz para nosotros, He came to reveal who he really was. pero vino para revelar quién Or who he really is. Él es, no era, Él es. Because before Abraham was, Antes que Abraham era, he says, I am. Él dice, yo soy. Beautiful word. Hermosa la palabra. And when you can delve into the scriptures, Y cuando tú puedes entrar a las escrituras, escudriñar a la palabra, tú vas a ver you'll see a Dios God abriendo tus ojos. opening your spiritual eyes. So without further ado, Sin más preámbulo, I have my brother Christian pero tenemos al hermano Cristian that he's going to preach for us que today. nos traerá la palabra de esta tarde. And I want you to have your hearts ready to receive the word of God. Y quiero que todo el mundo tenga su boca copa arriba Because I know what he's going to bring para recibir lo que Dios tiene is a powerful word for the church. de parte del hermano Cristian. Es una palabra poderosa para la iglesia. Y el título de hoy se llama Cristo como esperanza para el mundo. Amén. Y eso lo vaya buscando en su Biblia en 1 de Pedro capítulo 3 versículo 13 al 22.
Primera de Pedro, capítulo 3, versículo 13 al 22. El título se llama Cristo como esperanza para el mundo. Y queremos reconocer que hay días malos. Y el pasaje que vamos a leer aborda esta realidad. Todos hemos pasado por sufrimientos, la opresión, dolor, por días o temporadas malas. Casi todos hemos perdido a un ser amado. Todos recordamos el 2020, cuando el COVID comenzó. Hemos sido traicionados, engañados, muchas veces calumniados. Algunos han pasado por el trago amargo del divorcio. Creo que todos hemos llorado por algo o por alguien. Algunas personas han sido superadas, otras se han quedado estancadas. Otros solo lo ignoran sin saber qué hacer. Otros han cambiado, ahora son más cautelosos y aún más ásperos. Es interesante porque traje un amigo muchos años, cristiano, y era una persona muy abierta, que ayudaba a todo el mundo. Pero a veces, lamentablemente, no todo el mundo responde de la misma manera. Pasando los años, él cambió y se volvió áspero, duro, para adentro, para él solo. Y le hice una pregunta. Digo, tú como creyente, ¿por qué has cambiado? Digo, antes tú eras así y ahora sí. Es que la gente y las situaciones me hacen cambiar. Y eso es lo que pasa. Pero es interesante porque estos versículos que vamos a leer abordan estos temas y nos dan respuestas a todas esas preguntas. Amén. Amén. ¿Estamos listos para leerlo o no? Amen. Si puede, se pone de pie, por favor, por respeto a la palabra. Y la Escritura dice, ¿y quién es aquel que os podrá hacer daño si vosotros seguís el bien? Mas también, si alguna cosa padecéis por causa de la justicia, bienaventurados sois. Por tanto, no os amedrentéis por temor de ellos, ni os conturbéis, sino santificad a Dios, el Señor, en vuestros corazones, y estar siempre preparados para presentar defensa con mansedumbre y reverencia. Ante todo, el que os demande razón de la esperanza que hay en vosotros, teniendo buena conciencia, para que en lo que murmuran de vosotros como de malhechores, sean avergonzados los que calumnian vuestra buena conducta en Cristo. Porque mejor es padecer haciendo el bien, si la voluntad de Dios así lo quiere, que haciendo el mal. Porque también Cristo padeció una sola vez por los pecados, el justo por los injustos, para llevarnos a Dios, siendo la verdad muerto en la carne, pero vivificado en espíritu, en el cual también fue y predicó a los espíritus encarcelados, los que en otro tiempo desobedecieron, cuando una vez esperaba la paciencia de Dios en los días de Noé, mientras se preparaba el arca, el cual pocas personas, es decir, 8, fueron salvas por agua. El bautismo que corresponde a esto ahora no salva, no quitando entre paréntesis las inmundicias de la carne, sino la aspiración de una buena conciencia hacia Dios, por la resurrección de Jesucristo, quien habiendo subido al cielo está a la diestra de Dios, y a él están sujetos ángeles, autoridades y potestades. El punto principal de este tema es entender y comprender y encontrar esperanza en Cristo en medio del sufrimiento, ya que se revela su propósito para el mundo. Quiero hacer 3 divisiones y una de ellas es, como decía mi papá, tengo una noticia, una buena y una mala. ¿Y por dónde comenzamos? Por la mala. Y lo que le quiero decir es que hay días malos. En el versículo 13, 14 y el 17 nos habla que hay días malos. El sufrimiento es inevitable. Es parte de nuestra vida, es parte del proceso y es parte del caminar. Incluso para los que hacen el bien. Hay personas que dicen, si yo voy a la iglesia, leo mi Biblia, oro y ofrendo, y si aún practico
el espíritu de mansedumbre, de sumisión y el principio de no volver mal por mal, eso no me coloca en situaciones de riesgo que la gente abusara de mí, como le comenté de mi amigo. No me deja indefenso en medio de una generación mala. Bueno, Pedro nos va a responder a estas preguntas. ¿Cómo debemos responder nosotros como cristianos ante el abuso, la injusticia y la persecución o días malos? Pero hay una realidad verdadera, que debemos saber que a veces tendremos que sufrir injusticias a causa de nuestra fe y nuestra conducta justa, y que algunas personas aprovecharán de nuestro espíritu sumiso y manso para hacernos daño. Pero en Colosenses 3:3 dice que nuestra vida está escondida en las manos de Dios. Yo conocí un pastor de Chelsea que en un tiempo sintió el deseo de salir a evangelizar y encontró un muchacho, un jovencito, y queriendo hacer el bien lo llevó para su casa. Lo estuvo en su casa, habló con su esposa y lo tuvo por un tiempo. El muchacho comía, se bañaba, y iba a la iglesia, en los cultos. Pasando un tiempo, el muchacho consiguió un trabajo. Iba bien, iba a la iglesia todos los sábados, entre la semana y el domingo. ¿Ya? Y el pastor con su esposa estaban haciendo una obra maravillosa. Y decía, oh, estamos ganando una batalla, una alma para el Señor. Y pasado un tiempo, el muchacho le dice, pastor, hoy mi jefe quiere que vaya a trabajar. Y dice, sí, es un día domingo. Él sabía que el domingo no hay nadie en la casa, está bien, hasta llave ya le habían dado. Y todos se van al culto, al servicio de la casa, adorando, el pastor predicando, alabando al Señor. Cuando regresan de su casa, la casa estaba vacía. Se habían llevado todo. Cuando abren esa puerta, ni siquiera los trapos sucios habían dejado, todo se lo habían llevado. Qué difícil es que cuando tú quieras hacer un bien, y aun cuando quieras hacer un bien, te pagan con un mal. Y no estamos exonerados de que nos pase eso. Pero la Biblia dice que no va a pasar. Va a haber días malos en nuestra vida. ¿Cómo respondemos ante esos días malos? Es inevitable el sufrimiento. Me pongo un poquito nervioso, pero ahí estamos. La recompensa de Dios. ¿Cómo debemos reaccionar ante estas circunstancias? Y esto es muy interesante, entendiendo y comprendiendo que esta clase de sufrimiento, lejos de ser una tragedia, es una bienaventuranza. Lejos de ser una tragedia, es una bienaventuranza. Mateo 5:10 dice, bienaventurados los que padecen persecución por causa de la justicia, porque de ellos, en otra versión dice, porque de tales es el reino de los cielos. La seguridad de que el sufrimiento por la justicia de Dios tiene una recompensa. ¿Cómo puedo entender eso? Hermanos, debemos entender y comprender que un día malo nos va a pasar a todos, tarde o temprano, pero hay recompensa si hacemos por la causa de la justicia de Dios. Sé que a veces hay momentos de circunstancias que nos golpean. Un día se me quemó la casa donde vivíamos cuando tuve mi primera hija. Eso habrá sido cuando Abigail estaba bebita, 24 años. Tenía 4 años y un sábado me iba a trabajar en una lavandería. Y cuando estaba trabajando escucho la llamada, mi jefe viene corriendo y me dice, hey, tu casa se quema. Y es duro, hermano, para los que se le han quemado casa, en lo que hemos estado en esa situación. Es duro cuando tú llegas, primero tu esposa, tu hermano, los que vivían contigo, y miran que de segundo o tercer piso que vivíamos,
todo lo están tirando por la ventana, tu televisor, tu cama, tu ropa, todo, y tú estás solamente aquí con la impotencia de mirar. Y a veces te preguntas, ¿por qué a mí? ¿Por qué a mí, Señor? Y subes, después que pasa todo, puedes entrar al apartamento, ves que se te han robado, nos robaron la sortija de matrimonio de mi esposa, teníamos una canción donde le guardamos dinero a nuestra hija, según ellos también la habían tirado, pero se la llevaron, cosas así. Pero aún en el medio del sufrimiento, en el medio del dolor, me recuerdo que nosotros en ese tiempo teníamos el proceso de migración y teníamos money orders que habíamos comprado para pagar 2 míos y 2 de mi esposa para inmigración. Hermano, y yo estaba más preocupado porque era casi como $8,000 en money order por ahí. Casi como $8,000 de money order. Y decía, ay, ojalá que no se vaya a llevar porque un money order cualquiera lo puede cambiar. Y en medio del dolor y del sufrimiento, como la Biblia lo llama, el día malo. No sé cómo voy y encuentro, como un gabinete así. Y cuando abro, ahí estaban los cheques, los money order. La misericordia de Dios todavía continúa en medio de tus situaciones o en medio de tus problemas. Aún en el medio de los días malos, de circunstancias, de tragedias, de angustia, de dolor, Dios sigue dando su gracia y nos somos bienaventurados por la gracia de Dios. ¿Cuántos pueden decir gloria a Dios por eso? Amén. Tenemos testimonios de ejemplos bíblicos, como Jonás, que por su desobediencia fue tragado por un pez inmenso. Después se arrepintió y hizo la voluntad de Dios. Tenemos a David. ¿Cuántos se acuerdan de David? Huía de Saúl y entró a la tierra de los filisteos. Iban a la batalla los filisteos y David fue con ellos. Dice que la Biblia, mientras que iba, después le dijeron, no, regrésate. Cuando se regresaba con sus hombres David, mira, humo, todo. Le habían robado todo lo que tenía, las esposas, sus hijos y todo. Pero al final de la historia, miramos en la Biblia, que Dios lo recompensó a David. Recuperó todo lo que se le había perdido en aquel entonces. El día martes estuvimos estudiando el libro de José. Cómo sufrió todo el proceso por su rectitud. Y al final, Dios recompensa. Le da bienaventuranza a aquellos que son fieles y que permanecen sabiendo y entendiendo que a pesar del día malo, a pesar del dolor, del sufrimiento o de la persecución, somos bienaventurados, somos dados en gracia para soportar esos días. ¿Qué nos enseña entonces la Biblia? El sufrimiento es parte del camino cristiano. Me gustaría que dice en 1 Pedro 2:21, el mismo capítulo dice, pues para esto fuisteis llamados, porque también Cristo padeció por nosotros, dejándonos ejemplo, que sigáis sus pisadas. Aquel ejemplo grabado sobre el que nuestras vidas deben trazar una línea semejante del Maestro. Filipenses nos dice que no solamente se nos ha dado el honor de creer en Jesucristo, sino también de que padezcamos por causa de Él. En este camino no se trata de parar de sufrir, sino que eres llamado a sufrir por causa del Evangelio. Has sido llamado a padecer por momentos por causa del Evangelio, si es que así permite que Dios pase. Aún cuando todo estés haciendo bien. Aún cuando estés leyendo la Biblia, cuando estés orando, cuando estés ayunando, ofrendando, alabando al Señor, vendrán días malos. Vendrán momentos difíciles que nos querrán hacer tumbar o hacer temblar nuestra fe. En Juan capítulo 3, 16, 33 dice, aquí en la tierra tendréis muchas pruebas y dolores, pero confiad, porque yo he vencido al mundo. Acepta la realidad, acepta que el sufrimiento es parte de la vida. La correcta reacción ante los días malos es el regocijo. No es que seamos masoquistas, sino porque ese mismo sufrimiento es evidencia de la seguridad de nuestro galardón. Responde al sufrimiento con fe y confianza en Dios. Alza la mirada al cielo
y renueva nuestra y hace la mirada al cielo y renovar nuestra confianza en las gloriosas promesas de Dios. Es interesante, hermano, que siempre cuando estemos en circunstancias, en situaciones así, recordemos las promesas de Dios. Nos enfoquemos en lo que Dios dice acerca de nosotros, como decía la hermana, no que la gente piense de nosotros. Porque mucha gente puede pensar muchas cosas buenas o malas de ti. Es interesante lo que Dios piensa de ti. ¿Qué Él dice de ti? ¿Quién tú eres para Dios? Es interesante que cuando pasemos o crucemos esos momentos de valle, esos momentos de fuego, recordemos las promesas de Dios. Que Él ha dicho contigo. En su palabra dice que yo estaré contigo todos los días hasta el final. No dice solamente cuando las cosas estén buenas o estén malas. Dice todos los días. ¿Y qué es todos los días? En griego, todos los días. No varía. Todos los días. Mañana, pasó mañana, a un momento que estés en un buen momento, cuando estés bajo momento, Él prometió estar con nosotros todos los días. Hay una ilustración que es muy interesante acerca de dos niños que iban caminando y uno de ellos se metió una astilla. Y fue la astilla tan grande que tuvo que al día siguiente llevarlo a hacer una cirugía. Y el otro niño llega a visitarlo y le dice, todo va a estar bien, de la manera más infantil. Este niño articula una teología del sufrimiento. Los días malos duelen, claro que sí. Dios te ayudará a superarlos. Hay un propósito. Entonces, ¿cómo se debe tener una respuesta con propósito? Ahí nos va a enseñar Dios el siguiente paso. Cómo tener una respuesta con propósito. El segundo título, la segunda división dice, permita que su dolor mundano tenga un propósito celestial. El versículo, parte del versículo 14, 15 y 16, dice, por nada estéis amedrentados por temor de ellos, ni os conturbéis, sino santificar a Dios, el Señor, en vuestros corazones. Y estar siempre preparados para presentar defensa con mansedumbre y reverencia ante todo lo que os demande razón de la esperanza que hay en vosotros. Una de las grandes verdades de cada problema, de cada circunstancia o de cada situación, persecución, todo lo que genera esto es temor o acobardía. Y a veces el ser humano por su naturaleza lo que hace es esconderse, huir. No sé quién está hablando hoy día, esconderse, huir, escapar, callar, ignorar o apagar tu fe y tratar de pasar desapercibido sin que nadie te diga nada, sin que nadie te mueva, sucumbir ante la cobardía. Esa es nuestra naturaleza, ante el temor. Y esa es la razón de los problemas, tratarnos de traernos temor. Porque una vez con temor, una persona se puede estancar, una persona se puede alejar. Evidentemente tenemos que ser cautos y prudentes, pero tampoco hemos de negar nuestra fe ni al Señor. Hay que trazar una línea entre la valentía y la prudencia, situaciones de oposición. El creyente debe centrarse bien y recordar a quién sirve y dará cuenta. No asustarse ni acobardarse, ni ceder ante las confusiones y los miedos del momento. Me gusta lo que dice Juan en el capítulo 14, versículo 27. Dice, la paz os dejo, la paz os doy. Yo no os la doy como el mundo la da. No se turbe vuestro corazón. ¿Y qué más? Ni tenga miedo. La paz es un buen equilibrio para poder enfrentar cualquier miedo. La paz no depende básicamente de que todo marche bien, sino la paz depende de que tengas una buena relación con Dios, con su Espíritu Santo, que aún cuando el momento es oscuro, puedas sentir paz. Un día alguien hizo que hiciera una pintura, 3 pintores, y que describieran qué significa la paz para ellos. Y uno de ellos pintó un cuadro hermoso, donde había pájaros, árboles y flores y todo lo que era del campo, hermoso. Ok, eso refleja para mí la paz.
El otro pintó un arco iris, unas cataratas, hermoso, un paisaje hermoso. Y el tercero pintó una cueva donde había un rompeolas y ahí habían dos palomas. Y que eso reflejaba que las olas rompían en la orilla del mar y las palomas estaban quietas ahí, sin que nada los atormentara ni que nada le robara la paz. Para mí eso es paz. Estar quieto aún en medio de las circunstancias, en medio del dolor o del sufrimiento. Y eso es lo que Dios nos quiere enseñar. Pero no temas ni te acobardes para responder ante el temor y ante la cobardía que muchas veces nos pasa a nosotros. Cristo dice, santifica a Cristo. El versículo 15 dice, santificar a Dios. En otra versión dice, santificar a Cristo. La gran alternativa a acobardarnos ante el temor es santificar a nuestro Dios con todo nuestro corazón. Cuando llega el día malo, quiere dominarnos y doblegarnos. Y a veces nuestra visión se distorsiona y nosotros nos paralizamos. Entonces necesitamos engrandecer a Cristo y permitir que Él vuelva a ocupar el primer lugar de nuestras vidas. Es interesante, hermano, porque nadie que esté pasando por un momento de dolor, de circunstancias, quiere ensalzar a Cristo. Lo primero que nos viene el temor, la duda, ¿dónde está Dios? ¿Y ahora qué voy a hacer? Y nadie. Y yo soy testigo, porque a mí también me ha pasado muchas veces. Muchísimas veces. Engrandecer a Dios es muy difícil. Por lo que Pedro nos quiere enseñar acerca del carácter. Cómo cambiar nuestro carácter en esas circunstancias y en esos momentos. Me recuerdo que cuando mi esposa salió embarazada del tercer hijo, en aquel entonces yo trabajaba en una isla, en las Martas Viñas. Y no sé por casualidad, porque ya no hay señal, no hay nada, me cae la llamada. No sé cómo estoy trabajando y me suena el teléfono. Y Rosa. Y Rosa es muy difícil que me llame, no sea de emergencia. Y cuando contesto, ella estaba llorando. Y me recuerdo que el doctor le había dicho que mi hijo había nacido, había sido formado todo su cuerpo menos su nariz. Y que él iba a salir enfermito. Y le había dicho a ella la opción para que lo abortara. Y ella con el dolor de su corazón, Cristian. Y yo todo bien macho, no te preocupes, no pasa nada. No pasa nada. Después cuando colgó, ¿por qué a mí, Señor? ¿Por qué a mí? ¿Por qué a mí? Hazme todo a mí, no a mi hijo. Es muy poco a veces. Un cristiano maduro ya llega a entender que puede glorificar a Dios, pero usualmente Pedro nos quiere llevar a un momento de reflexionar. Que cuando esté ese momento y eches fuera el temor, el segundo paso, tienes que engrandecer a Dios. O sea, que hacerlo grande en esas circunstancias. Una de las palabras que estuve buscando lo que significa santificar a Dios es poner en orden. Uno de los sinónimos. Y es verdad, porque cuando vienen los problemas, básicamente quiere traer desorden a nuestras vidas. Y quiere desordenar todo lo que está ordenado y dejar a Dios hasta el último. Pero por eso cuando Pablo dice, hey, santifica a Dios, pon en orden tus prioridades. Sé que vienen momentos difíciles, malos. Sé que puede ser que estés haciendo las cosas chéveres, bien, bacán, y que todo lo quieras hacer, pero vendrán momentos difíciles, donde la voluntad de Dios así lo permite, pero tranquilo. Eres bienaventurado. Se te ha dado el poder para que salgas adelante. Algo me vino, leí una parte que decía, ¿no? Que si se nos hubiese dicho a nosotros todo lo que íbamos a pasar, o todo lo que teníamos que ya hemos, por las cosas que ya hemos pasado, nosotros hemos dicho, no, ni loco, yo que voy a ser cristiano, si voy a padecer esto, persecución, no, ni loco. Hubiésemos dicho que no, pero me di cuenta que Dios nos capacita con ese amor, con esa fuerza para que hayamos podido soportar todo lo que ya hemos pasado y las cosas que han de venir todavía.
Pero una cosa grande e interesante es que debemos santificar a Dios. Hermano, esto no se trata, muchas veces, la vida de fe no es cuestión de doctrinas. Muchas veces no, que hay que hacer esto, o de religión. Se trata de un compromiso con una persona, y esa persona se llama Jesucristo. No solamente se trata de una confesión de labios, sino de todo lo que tú eres, de vuestro corazón. Y es interesante porque cuando todo está bien, cuando todo está marchando bien, es fácil alabar a Dios. Es fácil cuando tienes trabajo, tu cheque llega toda la semana, es fácil sacar un dinero, poner una ofrenda, dar tu diezmo. Es fácil. Es fácil cuando todo marcha bien. Pero cuando las aflicciones vienen, cuando las circunstancias te aprietan, cuando el dolor llega a tu corazón, cuando tu matrimonio está pasando por momentos de dificultad y hasta a punto de separarse, cuando tus hijos no responden como tú quieres que respondan, cuando hoy escuché un pastor decir, es fácil, ¿no? Los homosexuales, sí, pero ¿qué pasa cuando a ti te toca un hijo homosexual? O sea que es fácil hablar y decir cuando no estás en el zapato, pero cuando el zapato te cae a ti. En esos momentos de aflicción es donde verdaderamente se revela quién tú y yo somos delante de Dios. Solamente en el momento de aflicción, hermano, en el momento de prueba, es ahí donde verdaderamente revela, ¿no?, quiénes somos. La autenticidad de nuestro compromiso se pone en evidencia. O bien sucumbimos ante el temor, o bien reafirmamos nuestra fe y encomendamos nuestra vida a nuestro Padre Celestial sin considerar cuál sea el precio que pagar. Y eso es lo que nos enseña Pablo. Reafirma tus conductas y actitudes. Son muy importantes. El tercer paso lo dividí en 4 primeramente. El tercero quiero hablar acerca de cómo debemos explicar la esperanza. Él dice en el versículo 15, ante todo, el que os demande razón de la esperanza que hay en vosotros. Testificar a través del sufrimiento. ¿Y por qué la esperanza? Pero por haber dicho acerca del evangelio de vuestra fe o de Jesucristo, que eso se podía hablar teológicamente o a través de algo religioso. Pero la esperanza es una vivencia personal. En medio de las pruebas tenemos esperanza de gloria que la mantiene firme e impacta a los demás. Significa que todos debemos saber en quién hemos creído y por qué hemos creído en Él. Creo que lo que estaba hablando Churi, lo que está hablando, ¿quién es Jesús? No se trata solamente de quién es creído, por qué hemos creído en Él. Es muy interesante que hoy en día ya no se habla mucho de eso. Y leyendo el capítulo de 1 de Pedro, siempre Pedro está esperando la segunda venida. Y esto me llama la atención, porque leyendo en el contexto de cuando Pedro escribió esta carta acerca de no tener temor, acerca de santificar a Cristo en nuestros corazones y dar testimonio con mansedumbre, reverencia y dar testimonio de la esperanza. Es interesante porque la carta fue escrita cuando ellos estaban pasando persecución extrema. En el tiempo, creo que escribieron en el año 19 de julio del año 64, Nerón, dice que hubo el gran incendio de Roma. Se quemó toda la ciudad de Roma. Algunos dicen que Nerón fue el que prendió la ciudad de fuego y todo ardía en llamas. 3 días, 3 noches, eso era candela. Dice que cuando llegaban a controlar el fuego, se volvía a encender. En una ocasión Nerón escuchó que, es el loco de Nerón. ¿Y Nerón qué hizo? El emperador Nerón dijo, no, los cristianos
Fueron ellos que incendiaron la ciudad. Y desde ahí se desató una persecución salvaje, hermano, contra los cristianos. Se dice que a los que los capturaban, según la historia de la iglesia, dice que ellos le ponían brea en todo su cuerpo. Y cuando el sol se metía, le prendían fuego para que ellos sean la linterna o la antorcha viva. Personas cristianas, solamente por el ser hecho cristiano. Dice que le ponían pieles de animales salvajes lo lanzaban contra los perros para que los perseguían y los mataran. Y aún en medio de la persecución, en medio de dolor y de sufrimiento, Pablo les escribe: tengan ánimo, no tengan temor de ellos, afirmen sus corazones, santifiquen a Dios en medio de la persecución, en medio del sufrimiento, tengan la esperanza. Es difícil, hermano, alabar a Dios cuando esas cosas vienen a tu vida. Nosotros debemos estar listos para dar un testimonio de cómo éramos antes, cómo somos ahora y qué esperamos en Cristo Jesús. Cuando yo me convertí al Evangelio, a los 17 años, 18 años, cuando entraba a la iglesia, hermano, allá en Perú, lo que se hablaba era la segunda venida de Cristo. Entonces estaba allí Ávila, ¿no? Arrepiéntase, porque se ponían eso que uno... Y yo no entendía lo que era nada, el Evangelio era nuevo, pero solo el hecho de que decía arrepiéntete, que Cristo viene, que está a la puerta, uno tenía el temor. Hoy en día no se habla mucho acerca de la segunda venida de Cristo, de estar listos, de estar preparados. Es muy difícil, porque a veces se pierde, no es que la iglesia haya perdido el enfoque de la segunda venida, pero ya no es la prioridad. Debemos estar preparados para dar testimonio, no solamente en quién creemos, sino por qué creemos en Él. Yo me recuerdo quién yo era antes de ser cristiano. Ahora yo sé quién soy ahora en Cristo Jesús y qué espero en Él. Espero que Él nos venga a llevar un día, hermano. Esa es la esperanza de gloria. Todos vamos a pasar por momentos difíciles, claro que sí. Todos vamos a pasar por situaciones difíciles, claro que sí, hermano. Because of who you are, I give you glory. Because of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you because of who you are. Oh, I worship you because of who you are. Jehovah Jireh, my provider. Jehovah Nissi, Lord, you reign in victory. Jehovah Shalom, my Prince of Peace. Lord, I worship you because of who you are. Lord, I worship you because of who you are. Vamos, iglesia, ¿por quién eres? ¿Por quién eres tú? Te doy la gloria. And you guys were acting shy the whole time. Come on, because of who he is. ¿Por quién eres tú? Te doy mi amor. ¿Por quién eres tú? Hoy levantaré mi voz y te adoraré. ¿Por quién eres tú? Y te adoraré, y te adoraré. ¿Por quién eres tú? Jehová Jireh, Él es quien provee.
God is Gracias, so Jesús. good. Dios es tan bueno. The way He makes our pain De la forma en que hace que nuestro dolor y nuestras heridas become our purpose. se tornen en nuestro propósito. That even though the process is so difficult at times, Que aunque el proceso es tan difícil en ocasiones, there are times where we just want to halt, hay momentos donde nosotros queremos parar. stop. Pero Dios te dice, But God is telling you, sígueme a mí, just follow me. sígueme a mí, Just follow me. busca de mí, Just look for me. olvídate Forget about de lo que está alrededor, of what's around you. sígueme a mí. Just follow me. Thank you, Jesus. Bring your cares to me.